Yehovah tausi maya ya te a ole au maunei o te vai o oe mana tau fi mau lo ao le areto mai lunga fanga mai ta fe mai le vai mangalo mai le po na e olai ta i o e le ao pupula i le a la ilunga le fa'aolai e te fa'ama malumai pe alata mai le oti awane i o fe ai ua e manu malolava o te sawa i lunga fa'afetaya laua fio e fa'avavau le areto mai lunga fanga mai le areto mai lunga fanga mai vi ia lava lo suafa manu malo le atua le tama le atua le alo le atua le nganga paia o le atua oe mai le vavau e o atu i le whaavau le atua o Apera Amo, le atua o Isaako, le atua o Iakopo, le atua o Israelu, le atua o Samoa, le atua o Lo'u Ainga. La e oi le viinga, whaapale ina oi le viinga, wa e tatau ia te oi le viinga. Le nei tae ao le loto whaaftai, ma le loto i vii, whaane ne e lo suafa pa ia e lea unoa, panga lea, e le lanu, e le lilo, e le fi au outa i se mea mātou te whai. Awa o i mātou o tangata anga sala. Awa mātou wala au e ala i le suafa i e suke riso e ala a i mea uma mātou te whai e i le ataimi ma le nei tae au. O le ale suafa, o le manu malo. O le ala, o le opumoni, o le ola. Suafa ua whasilisilina e la ua fio. Aleluia, le eisi suafa i le langi, ma le langi ua fua ina mai ai le ola. Ua na o le suafa e tasi o le suafa o Iesu Keriso. Le suafa e ala atu ai mea uma mātou te whai ai le nei tae au. Ianga le mai la ua fio, mātou tālo le le ie. O le alu ala upu ma lau tala le leile nei tae awa. Tau ina i o mātou tutu o li mea whai ngā luenga le whiau auta.
Whaia i le mefi na ngalo ia i le nganga pa ia i le nei tai au. Tātou malau whio. Anga lei upenga ta whailangi, anga lei fo i le ainga mai peresepa i ti peria. Tāpe nanga fo i le nei tai au mwhainga malolonga whai ua le nei po. Ia i le manuia o lau whio, ma le mano le toto tu mau le mano le toto e sausauina e manu maloa i pia. Le ainga o lau whana, wiu mea uma i lovi inga, ona o Yesu. Amene, ma amene, ma amene. O talo kono nei tai au, i suafa maru malo i Yesu ke riso lo tātou wali ima lo tātou whaola. Ia, whatalo whai le ainga o le whatua tua. Hallelujah, oi fo is tasu whaina mo maili nei, o kalamere nei tai au, ia whamanu atu. Ia whatalo whaatu, whamanu ina le suafa i o walo tātou to mai whabau. Ia, hallelujah, whatalo whai na i o tātou ainga o whaino. Ia i le nei tai au, mai tau atu, ia leo o whailo ai whai ma ainga mai Amerika ta alofa i lau sunga lau ona, ta wita manu ni ia neli i, ta alofa tiuna ma mau ni ia neli, ma lole soifua, a lole langi mama, ia le ainga o mali alosa ta sikurisa i Hawaii, ni ia neli, ia ili anga le lei, le ainga le mai Seattle, ia whata alofa Seattle, ia ili anga le lei ma le pa, ia le atua ni tai au si o tatou ainga, ia whatalo fo iso staffa o nei tai au ia ole asa mua nei ole masina es fulma le tasi whaftai le tātou fōlaunga whaftai le atua le fōlaunga alana whanau o wai le iso tātou malosi au ia ole atua whai wābenga hallelujah e wana taitai mai lo tau soifua mo lo tātou wola ia tātou te nuti mea whatasiai mo tātou whalongolongo whatasiai i le atua mana whaurianga ia vi ia le leo te alwhae minuti e luas manu tasi sa mo nei te lo te alima i le tono Hawaii ia u te loa po hallelujah ia leo ua po le teimi fo i lea i tono Amerika whalima ono fitu ia po le valu nei portale valu Amerika ia vi ia lele portale fitu ia nga lele ia New Zealand le temi fatasi Samoa ia o te loa o se temi nei o fa tolu lua tasi por tasi nei pole hallelujah ia pole suma lua i tonu o por tasi nei tonu o Australia ia malo soifua ia ile anga le mare pa ia le atua talo fatu foi hallelujah i le ainga le global kingdom ia ile anga le o le atua le ainga le fatu tu tato mafuta fantasio se upo e fia fa malo se nei tai au le areto mo le wina hallelujah pe la montato ia o le areto o le upo le atua o le waina o le ata o le anganga pa ia tu whaina mai mo i tātou ia o mai ro tātou tau pa au oile lang ina ia wha amalo sia i tātou i lea taimi ma lea taimi a o tātou ia i lunga o le tātou whainga malanga hallelujah mai le tusi lea Hosea lu tau pue tolu alon whai upueli alon mana lima whai upole na le lima nei fai upuia i le Hosea le mtau peto e lau fai tau atua ma le tātou whaalongolongo aile se fe aua le atua mo oe moa o le amatanga o le nei le au sa amata o le masina ma le tātou whatasi atu mo le talia o le tino ma le toto Yesu Keriso hallelujah se li lei ben talo fatalo le toa fine le tinata talo ma lo fai talo i ia le li o le Hosea i lona tau pe tolu fai upue
mua o i le lima o fetalai mai Iova ia tau ia e toe alu ia e loto atu i le fafine o le ua loto i ai lana uou a o le fafine mulilua e pei o na alofa o Iova i le whanaunga Israel o e whaasangasanga i atua ese mamana na o i ipu waina o na o whatawina ai ona o whatawina ai lea o ia ma o i tupe se fulu ma le lima ma le o mera o karite ma le la teka o karite na o whai atu fo i ate ia e te nofo whaatali mai i ate au i aso e tele aua e te whaita anga aua e te nofo i setane o te nofo whaatali fo i ate oe. Awa e tele aso, e no nofo i le whanaunga Israelu e le ai se tupu. E le ai se whata whaita uranga. E le ai fo i se e fota po se tupua. E munmuri ane, e to e fo i mai whanaunga Israelu lato sa ili a Iova lo lato watua. Ma tā vita lo lātou tupu. Lātou te mata tau fo i a Iova. Ma luna ngalelei, i ona poe ngatai. I ia leli. Mai whai upureli, mai whapea, whai ngon whai pureli. Praise God. Hallelujah. Ar whai pule tonu. Na u whai atu fo i ate oe, e te nofo o whaatali mai i ate au, i aso e tele. Aua e te whaita anga, aua e te nofo i se tane, o te nofo o whaatali fo i ate oe. Hallelujah. Pue lua ora o whaatawina ai lea o ia mau i tupe se fulu ma le lima, ma le o mera o karite, ma le la teka ma le karite, vi ia leli, e upue lima. E muri ane e toe fo i mai le whanaunga Israelu lātou te sa ili ia Iova lo lātou watua ma tā vita lo lātou tupu. Lātou te mata tau fo i ia Iova ma lona ngalele iona poe ngatai. Ia leli. Ua whatawina i tā ua i le tau. Ua umana whatawina i tā ua e le atua i le tau. Ia leli. Praise God. Hallelujah. Ole tala atol ne ia Hosea uta upule. Hosea o le profeta. Hallelujah. Praise God. Ia taimi o lo whailoa mai ai o ua uma ona toe whatauina i tā ua e le atua i le tau. Ameni. E se fo i le wala awina o lea ho profeta a tātou wa ai polo kalame a le atua. O winga le whapea mai ai le upole e peru. Praise God. E o ala ese na sa ili mai ai le atua. Sa ili mai le atua ia te i tātou i profeta. Hallelujah. Praise God. O ala ese na sa uni mai ai le atua e sa ili ia te o e sa ili ia te ina ia tā iai ina ia tātou e fo ia. Hallelujah. O le ala ua saunia. Hallelujah, e mawai o e mawai e foi mai. O le atua o le na feta lai mai e perunta mo foi mo. Foi mo malua. O le atua o le na feta lai mai. Yana au na o le atua na feta lai mai ana mua yo tātou ta ma. Hallelujah. Ele au profeta. Now, mai tonga fiti ese. Tonga fiti ese. O mai le au profeta. Ele ngata ile o tonga fiti ese.
Na au mai ai tātou e le atua. O whetalai mai o ia ia te tātou i nei o nāso. E ngata ai lo nalo. O aso le tātou te ola masoifu ai. O aso e ngata ai. Na ala mai ai le atua, na ui mai ai le atua, masa ili mai tātou e ala ile au profeta. Ele ngata ile o tonga fiti ese. Tātou wa ai ala na sauni ai ele atua. Lana upu malana fionga pa ia tate tilo mo ta baba ai. Hallelujah, e ala ese mena au mai ai ele atua. Hallelujah, tātou wa ai fatula inga mainga ele atua, praise God. Hallelujah, le maliu fasia o keriso, le maliu o keriso i lunga sa tauru. Hallelujah. Na ala mai le atua pe on tātou wa ai le perito menga. Le taimi o le perito menga. Hallelujah, na faia e le atua. I le pao apro amo malana whanau. Hallelujah, e le na o le leona o tangata whaola ina i eile perito menga. O le tātou teilo, le maliu o keriso, le tātou teilo na amata na perito me i le tamale o isa maeli malona tama o apera. A o isa maeli na alu es, a o le tama o le folafolanga. Hallelujah, o isa ako. Hallelujah. Na iai umma le apolo kalame i le atai. Tātou wa aile whea ngai ngā le atua na osima o ala ese na whaali mai i le atua. Hallelujah, ina ua whau e noa le waa. Ese foi le au wala le atua o lana whaola taka. Hallelujah, o lo whaali mai le tala inga o le whea au le tala le leia le atua. Hallelujah, au le fiu. O lo whaali mai fo ia isa ako. Hallelujah, ma Abraham le anga ia tue o sintaulanga o le ata. Hallelujah, na ui mai ai le atua iala ese whaali mai ai. O le whaola tanga leo i tātou. Tāpena ina i Yesu keriso i lunga o le maua. Hallelujah, o Moria. I ia le atua e pe ona ave isa ako e o sintaulanga. Leu tātou whalongo mai le awala wa ui mai ai le atua i le profeta Hosea. Ese na matautia. Whamai e alu, ele ngata i leo le whaupunga ma le tala le whai. Ina ia tātou tutu ma maola usila ma la uwa avai. I ala wa sauni e le atua e toe au mai ai oe. Hallelujah, ma ufa apolo kalame ina e le atua e lela i titi se tai. Pela bola na fionga na whape atu ai. E whanau le tama e tu i momo le ulo le kata. O le whianga inga lea po le vision lea na au mai e lea tu. Lea ua wha wau mai a se ia o mai foi. Lea. Hallelujah. Lea tua lea ua wha ali mai. Praise God. Lea tua wha mangalo. Lea tua wha mangalo. I ia lea li. Lea tua wana toe sa ili mai ile pale ali i o ana ngaruen. A tātou wa ia mau whape, a tātou tilo e wha upunga o le wala awina o le perfect. Hallelujah. E alu ile whawhine tale, tane. Le fionga i o kana o ia Hosea le atari o peri. I ona po usia i o atama asa. Ma Ezekia o tupu i o Utah. Ona po i o po amo le atari o asa. Le tupu o Israel. Ia. Ele whaingo. Le whanako i o le amai unga nei i teimi o tupu i o Utah. Hallelujah. O usia. O Yoatama. O asa. Ma Eskia. Ia le atu teimi nana i el perfeta. Al teimi o Yeropoamo. E ese le Yeropoamo leana na babae i le malo e le atua ina o babae Solomona. Ae tuku le malo, ae babae lo le malo i vaenga e lua. Wa amele si vaenga e se fulu mani. Ma le si tu ainga wa babae le tu ainga se fulu ma se vaenga o peni amina. Tasi ma se vaenga o peni amina le tau le ave ya Utah. Ae se fulu na ave ya Israel.
Samoa matautia le tu eselari Yeroboam le na au Yeroboam le I o le stupu le na o Yeroboam lo na lua le hallelujah de anga I mai taimi wa uma yeu fa solo mai fana wa yeu le sa wa Yeroboam le vi le tua le e tala noa mai el tuspai o le taimi tonu la le o le taimi wa fasala la wina Israel ua matua ova le mata leanga mata o Israel hallelujah wa ova le malaia o ya Israel wa ova le ifo I tupua o Israel wa ova le matua le fina wa ia Israel sorry hallelujah o le ata o le atua whaamangaro le utatou whaaluko mai o tupu fo I o iuta lato I o tupu ele ma fau tupu whawhatou mai la pa le whisota inga le a le tupu o a apo ma le tupu o Iosefatu ua a whesopo ia tūlanga tau tupu ma tūlanga tau upu whai o le malo Israel ua e o foi whataita ingo mea le anga ma mea tupu e sawa a wole le ima le pe wole a mio le anga ma le e waina a mio le pe a tatou le tau fio mo tatou matua ngā lue ma le va I atu ma le whauto ni ia le ua matae o mai teimi o nei tupu ua matua ia I mea watu tupu ile a aima le nu praise God ua matua faita anga ua matua muli lua hallelujah o le ata leo Israel le fafine talitane o ko Mary praise God hallelujah ea ale uto e fai mai o ale mea mai ai to e anu fo le fafine ua vai le vaenga taimi o whaamasino ile tusi a whaamasino e umana tu ulai mai le a whaamasino a tato wai whaamasino le tele I o tusi a le whaamasino e ia I le whaamasino o tineru na amata mai ia I le whaamasino e uta e ia I le whaamasino o te epora e ia I le whaamasino o kitiona e ia I le whaamasino o ie fata e ia I le whaamasino o Samasoni oka le tele o whaamasino la le winga o le atala o ta ua I le tusi o whaamasino whaamastu la I mai tangata o tangata sa whaamasino ina le nu o tangata na alau e le atua pena whaaporoka la me le atua I le ataimi ma le ataimi e le anga I nei wala au I le atua whaamanuia mai le atua I ata I latou sau le atua toe au mai I latou toe le anga fo toe au mai e le atua toe le anga fo e whapena le atua tusi lea wa faita anga wa muli lua wa mana o nao I tupua o a saira ma pa ala wa tua ele ise ola hallelujah aya wa mana o nao I Israel aya lo wainga praise God ai fa mai le atua alu e va fomber fa upure ai mo o fetala mai o va ya tau ya e to ya ya e lo to atu I se fine ua ole ua loto ya ila na wo a ole fa fine muri lua ya e pei ona lo fa Yehova ya le fa fine muri lua e la jitina tato wal fine e sai lunga le vai Samaria o kare kele o ngakange a o le ata foi le ata tonu wale fa pena uma le winga ole o ie fatal tali ia na tane fatal tali lunga le vai le saulona au ie utu vai manino ia lona winga o le tamalo ala te fitau ina o manata malo
ia leli. Uma ia lu fata wala lu anno fala ya lu lestamalo. Uma na mai no fala fucho ya. Va pena le ola ngo Israel una tutupu Israel. Fetangi si le atua pe au i teimi o popo nga pe au i teimi ufa ia to le afeoti. Baba ia to matua tu umama ina ilato. Bala au i le atua e anga le lei le atua i lona nu umalona atali. I ia le li. Sa mora watu nu e anga le lei le atua i ate o i lea taimi ma lea taimi ma lea i tu aso ma lea i tu aso. Tātou te vai, tātou te whaale tō. Hallelujah. Pupu o tātou loto i mea tele. Te walakola i eile. Koe puerua. Ona au whatauina i lea o ia mau i tupe se fulu mo. Wa whatau e. Ia eiloa o leto i ai seu. Hallelujah. O leto i ai se fe au peto i ai sawa ia te oe. Ua uma ona whatauina i tātou i le tau. Ua whatau le whawhine o le ata o le ekalesia le atua. Ua tō mailo na loto atoa e whatau le whawhine i ana tupu. Hallelujah. O le tupe lea le ali. O Yesu Keriso. Ua uma na whatauina i tātou i le tau. O ai le tau. O Yesu Keriso lo tātou wali. Whatauina i tātou i le toto le tamai mamoe. Hallelujah. Praise God. Whai menu e kore tonu. Na ufai atu fo ia te ia. E te nofo whatali mai ia te au i aso e tele. Aua e te whaita anga, aua e te nofo i tane. O te nofo whatali fo ia te oe. O le upua le apoapua ina au mai e profeta ma ila atou o e. Sa apoapua i atu ile no. Ina ia o lato no nofo whatali ile atu. Hallelujah. Ia sa e i o lato loto aile o lato ofu. Ta tala o lato loto ma baba i atu ile atua. Ina ia iai whaamanu yanga e pangale no ue e selma tautia. O amai oi. Hallelujah. Te ilo ama e mauti no o mana whatauina i ta ua. E amai aua, e amai tātou. E i te mi tātou te whaita anga i o tātou manatu mo tātou mafu whau. Tātou te le no fore le. O le stangata e uma e o mana i tausanga o le ho o mana tausanga. E po fia e kalesia e alu. E feseta i e lona mafu whau. O le atua ua uma na whaatau i tātou e le atua e le tau. Hallelujah. E mana i ale te ilunga o le ekalesia ma le ekalesia e ona i whaia o e matangata tau whase e ona o lo vai ma lo ta fia maua pea o se whaamarosi anga. Vi ia le li. Hallelujah. Praise God. Ina ia o tātou iai. A ia e loa ma o loa pe o le upule tau mawhātua. Uma na whātau i tātou i le tau. Wa uma na whātauina i tātou i le atua i le tau. I ia le li. Praise God. Hallelujah. Vai pai wha. A wai te le aso. E no foi le whanaua Israelu e le aise tupu. E le aise ali. E le aise taulanga. E le ai foi se fata fai taulanga. Le ai foi se e fota po se tupua. Praise God. Hallelujah. Te le aso no fai mai le tala noa mai le bale. Wow. Ave fata fea le no. Wow. Fata fea nu fata fea Israelu. Ile tu imatu wanga i Asuria. Le fau fata fea ia yuta la to wianga i Paperonia. Le fapea mai e teleaso wa teleaso na no foi. Le whanaunga Israelu ele se tupu. Ele ima se tupu. No fo polonga. Aisea. Langa fau wa umu walato feita anga walato ave ese no lea. Le feanga inga na osi male atua. Au fata fea ele atua mo e fai o lato loto. Le wato e fata we le atua ile tau. Praise God.
Samoa le au Cristiano ma le ainga le atua le nei tai au. Ia le ali. Hallelujah. Ua le ise tupu le nu. Mai le taimi o Iosia. O le taimi o lana whanau le e to wha na whioti mai le ami o le anga. Ta maiti ia le ana o loa i le tawhianga. Wa abe tupu nei le tawhianga. Hallelujah, praise God. Na mafu ai le taimi o le tawhianga ma lo lato wola le popoi. Lo lato wola le minga wo oi au auna le atua. Wa lato so sopo i ai mo lato tau mwhai e fasioti i a Yeremia. Ia le na abe ai loa lea o lato o taimi o le tawhianga. Ma tau lea tala no atu Yeremia ole ao o maile ua o maile a ao le atua. Ma le upua le atua. O ulo manatu o manatu a ia te uto manatu i o wola le leima i o ko manguia. Ai le malai. Io e te manatu i le unga e ilo le whamoe moe i ilo na i unga le leima o uto. Hallelujah. Ai matua whaali i mai o le nu matua le ai mai o lato loto matua lulu mai o lato ulu ai ese le ami o le ang. I le le ana ave il tawhianga. Dei se tupu e whamai. Hallelujah, whamai. Praise God. Awai te le aso na no foil whanau a Israelu e le se tupu. Ioi. Mai lea taimi pe amare whasela o tau sanga mai lea taimi o mai i le taimi o le whanau mai o Yesu o le ua sau o le tupu o le taitai o le nofua i ngā tāvita e pe o na whetala i eile atua i a tāvita o ai le tupu o Yesu Keriso sa moa le tupu lea na whatawina i tā ua o le tupu lea na ia whatawina i tā ua i le tau o lona lava toto pa ia e le whatawina i se toto se manu e pe o na whai ai le taimi o si taulanga ma whai taulanga o le whenga inga tuai. Au a fio mai le whai taulanga o le whenga inga fō. O ia o le atamu lona lua, o le atamu whaola, atamu mua sa ta oti ai. O le atamu lona lua, o le atamu wa fio mai Keriso, e le ngata o ia o le tupu. E peila ma o le ata o tā vita. Whanau mai tā e tupu mai tā vita ai tuli lo e sau. O le ata fo i leo Yesu. Whanau mai Yesu fisuru ta isolo maanga isolo isea sasa ili he rota e fasioti. O le ata al tangata le wa mai e le atua. Wana to e whatau wai tā ua e le atua. Whapea o nā lofa mai o le atua iate o iate au le lalolangi atua. Wa ia awina mai ailo nā lo pele to atasi. Ina ia le whano se tasi e whatotua iate ia. Ai maua e ia le ola e whawawau. Ni ia le ali. Praise God. Leo whapea mai. O le whanau ngā Israel le eise tupu. E le eise ali. E le eise taulanga. Ia le whapea mai le tala a kai. Uautou au mai a mea leanga mea ta waso. Hallelujah. Ma mea mamai. Au uautou tu ua mea le atua. Io wa le fai taulanga. Hallelujah pe na ia taulanga ese ma se fulu ai wa le fai le nu nga kaulanga. Wa le to ia taulanga fai le nu wa le lora tu spa ia na taimon il tala le il bao malaki anga mai hallelujah il soifua mai o le tupu. Le to au mai le atu o le tupu. Le fa pe mai el tu siamo sa le aso to e sa we ati le fale o tavita na pau. Wale ise tupu o le ainga o tā vita. Wale ingi loto le leile ainga o tā vita. Ua fio mai le tupu na te au maia le loto matanga o fie. Na te au maia vi inga o le atua. Na te au maia mea uma maoa o mea uma ina ia whai vi inga tangata uma i le atua. Ina ia ala langa tangata uma i le vi inga o le atua. Ona o venga whapupula. Mata o tau waso whasava mali pipili. O e lo monoa la to ui loa mea uma o e mumutu tutuli te moni. Hallelujah. O le vi inga lea o lea tua e matautia. Vi ia le li aia. Praise God.
Pei ona sa ole tupu o Yesu Keriso o ia ole tupu. Haleluya. Bato ya fio mai le ai ngale fa pe mal fa ipuelima. Muri ane. E toe foi mai le whanau Israel lato tisa ili a Iova lo lato watua matavita lo lato tupu aisea le utoe tau mai tavita. Utoe tau mai tavita I aisea o Yesu Keriso. Se valongo foi polar te mileo mai ya tavita lo lato tupu. Lato te mata tau foi a Iova malona ngalelei. Iona poe ngatai. We are in the ending time. O taimi e ngatai le ua fola mai. Taimi le tātou te iai. Whai mai lau tu spaia. E le mamae le tupulanga le nei. Ia e loa o Yesu Keriso e tupulanga mai tātou. O le fua tau mai e Keriso. E le mamae le periota nei ma le tupulanga nei wa tātou iai. Hallelujah. Te ia whata wina mea umalawa ua wheta lai mai eile atu. O lea tate ia ile au ngā tupulanga o le unga o aso e ngatai. Ai whamai lam tu spaia e le whatu ai mai le atu le tala Peteru. Hallelujah to e si mai e Peteru le pero whetanga sapakuka. Ia ta mo e le tangata na te ave le wheau. Tongi maa. Dona winga o le ata o tatou loto e ao. O na tongi ina i le upua le atua e au na malele i le upua le atua. E ao na whaali atu I lo loto au ngā ruenga e whai o lo tongi o tātou loto. Hallelujah, le wheaua le atua tātou te tau whetuli ma avea wa ele pa uesi. Pe a whai e maui o tātou loto le wheaua le sābalia le atua. Whai maile e le whatu ai maile atua. A ua whatu ai maile atua maile atua e na te au maia le. Hallelujah. Le abanoa mo e a ua whatu ai maile atua. Ina ia e foi ia o foi ia foi lana whana ue salamo. Ia le ali. Lual Peteru mta upo e tolu a lona whai upo e iba sifuru e le whaatua I le wato e au mai to e whaamanatu mai e Peteru le perfetanga sapakuka. E le whaatua I mai le atua a le ufai mai I. Hallelujah. E sa ili ufai mai e muli ane e toe fo I mai le whanau ngā Israel lato te sa ili ia Iova lo lato atua. Hallelujah. Matavita lo lato tupu. Lato te mata tau fo ia Iova. Ia Iova malona ngalele Iona poe ngatai. Mo o mai le itu waso. Hallelujah. Tupu ai. Lo matau e tupu ai lo matau. Fo mai e toe fo I mai Israel lo wainga. Ua foi Israel so fai tau tua Isaia lea. Hallelujah. Mtau pue lua se e whafonga mai ai. Hallelujah. Ua umana whata wina I tā ua le tau. Hallelujah. Le wato e foi Israel. Hallelujah. Io naso nei. Hallelujah. O le mena vai e Isaia le atari o a mota ia Utah ma Jerusalema. Le uvaia. Ma i tutonu o Utah ma Jerusalema le me wato puai. O aso e ngata ai o ina whatu mawina ai o le maunga o iai le whale o Iova I tumutumu o atu maunga. E wha maualunga ina fo I e sili maunga. O na ngā solo ane ai lea o nu uma iai lo wainga. O nu uma la e ta ua ili suafa o Iova. La le ua ngā solo atu. La le ua ngā solo atu. E ti ngā ola iai le tawala ai ngā solo atu ata ngata. Ua le ngata ia Israel. A o oele e Peru ma le Israelu whaale nganga. Fu ia tau mai le malanga e alu Israelu tu o te alu ai. Bala o mai te i o Global Kingdom o te alatu wa o la umana. Whapor kalame alu malanga. Bi ia le li mawala ua mano alu fua ai mano au whatu. Ia lasi baba i atu. Ia no wala utu lo le vai. Tā penan malanga. Ele o tala whea ngai mpor kalame uma e tāpua i atu. Vi ia le wai vai. Tangata uma, la me ua, o fia o ai tangata Israel, o ini la tau wainga, le ai o oe o le Israel whalen, e oe asi, e oe baba ai le mena tupu, na o tupu mai ai le whaola tanga, I mea no vela o se mea leanga, hallelujah. O nisi wa o nisi foi, hallelujah, o lo tapua, ia wafa mai aua, o le atua e le vaia, amene. O le whatu atua I mea ele o vai o le tātou pē tātou te ele o vai aia Israel. Aia ua lava le ai tū whale nganga.
Tatou te ilo e wa tatou talia ke riso o ia o le suli. Haleluia o Iakopo le ainga o tawita o le atali o Abraham o le atali o tawita i le ngafa o Yesu. Vi ia le ali. Ye lu tatou vai atu tonga fiti. Le atu Pasifika atu o tau whai malanga Papua New Guinea. Tuvalu, Samoa, so se tafo le laulangi wanga ingai. Wa fatu muina Yerusalem aisa lea fionga lea tua lea. Ona so ngatai, we are in ending time and all people try to reach. Hallelujah. Hallelujah. Ina ia lato o Yerusalem. Ia o iutama Yerusalem se imata mata fata unuina le porkala mele alea tua o taiminei. Le utato falongo. Waso ngatai o ina fatu mawina o le maunga. Hallelujah, praise God. O le maunga o ia le fale o Iova i tumu o atu maunga. O ai atu maunga o aini malo te tele o fia o atu maunga ia aya. Lai fatu mawina le fale o le atu e una ia i taua e una ia i le taua aya. Lango le tala le atu e si au tau vai wasi o mia Yerusalem le taua. Au tatou vai e si o mia le taua. Ala e o atua. Ala e o atua aisea. Fatu muina, hallelujah, watili fatu muina Yerusalem. Atu maunga o Yerusalem, o le asa ufalongo, o le astato ufalongo longo, o le astato wa aifa le nganga I meu fata unuina ele atua. E uina ia I tinga I unei whinga tai tonu le nupaia, ala le ai ngā solo atu atangata. Ngā solo atu atangata, le ai ngā solo atu atangata, ngā solo atu. O ilato o hallelujah, e asia matatalo le nuku o le atua. Hallelujah, langa o Yerusalem, e fatu mulia ai. Hallelujah, e fatu mawina ai. O le maunga, o ia I le fale o Iova I tumu o atu maunga. Uka, I tumu o atu maunga. O le maunga mawarunga e lalolanga o Evelesi. Au fatu, o se maunga mawalalonga mau. O le maunga mawarunga, o ia o le atua fasanga e o mata I maunga. E o mai ai lo ufeso soani o ai o le atua le e ala ia Yesu Keriso. Mawai lo ufeso soani, mawai lo ufeso soani, mawai lo tato ufeso soani. Ina wakako ula sia ma tato o ile vaenga. E vi ia ile atua le fapia mai le tuspaia. Hallelujah. E fa mawalunga ina foi. E sili I maunga o sole. E wha mawalunga ina foi, e sili I maunga, ona ngā solo ane ai leonu uma, e wo aku nu uma. O atu nu uma, o le tala le leia le liwa ba, ai mā lo le langi e le ngata, e le tawhia, e le ai seisi. Hallelujah, e mawhaina I ato e tawhia, le me wau mo I le ato, wa ngā solo atu nu, wa ngā solo I lato uma. O anga I atu e whapea, ona fatau nuina le perfetanga. Hallelujah, e pio tato whalongolongo iai. Hallelujah. Li ia leli, petele o alula Yerusalem. Aya, ai si sila mai le atua I lo loto o el tangata te fatu mawina lau vi inga. Hallelujah, ma esi tia Yerusalem, ma esi tia le mamalu o lo tato watua. Hallelujah, whapea mai le o le whai upule limo le mata upulea. Hallelujah. Hallelujah. E muli ane e to e fo I mai le whanaunga Israel la le watu, la le wala kule solo, la le wala kule solo o ai New Zealand, Australia, America, wherever around the world. That they all go to Jerusalem. Hallelujah. La le wanga yatu a o oele e tapua ima e si tia su aisha e se fo il fatu tua ya te oi. Te leiva ai o oi tangata, hallelujah, te baba ai ile mamangolo iai o oi o le Yerusalem ma fale nganga, hallelujah, e fatu mawina le atua I lo loto e te vivi iai, hallelujah. La tou te matata ufo ia Iova malona ngale le iona po e ngatai, o tato ia yaso e ngatai, ale, iona po e ngatai, o le watato ia yaso e ngatai, vi ia leli, watato yaso e ngatai, hallelujah, ua alanga ina le manmana, ia I fitai, ia I whaingatai le tau fia, le vi inga le atali I ma le afine o le atua,
Amen. Ole atua na wima yala ese. Si tato fa te fa longo mai atu sile e Peru. Hallelujah le fa pe mai ona pone i ngatai. E Peru. Praise God. Hallelujah. Praise God. File moni e Peru mta mua. Ole atua ole na feta lai mai na mua ia yo tatou tama. Ele au profeta. Ia le fo ia tau mai ele au profeta aso e ngatai. Aso e ngatai le tau mai e. Le tau mai e Isaia tau mai umala vai la tau. Na ua wai mai I tonga fiti ese ua feta lai mai. O ia te I tatou io na aso e ngatai. E lona alo. Wai. E ona aso e ngatai. E lona alo o le ua tofia e ia e fai mea umalava mona tofi. Aisia ua fai mea umama mea e fai ma tofi o Keriso. So se nuku o le lalangi so se malo e ifo to ele ia Keriso. Fai mea umama mea tu ua ili alofi o na vai yaso e ngatai. O le manu malo. O le manu malo fa bai Paulo ia Timoteo. Hallelujah, praise God. Paulo ia Timoteo. Ia iloa e ole nei mea o naso e ngatai ending time. E o mai ei whaingata. Aso. Ia e iloa o matatou whaisinga whaingata tau ngofie mea saina aia oka. Mai ia leanga, mai leanga o ai ko inga weka uke mea kule maa ngai o whai mai skaidia ka ngaka aia. Na o mai ia leanga iu e na ni mea tatou te vai. Mea ese. Waso e ngata io o mai ai whaingata. Wa tato iai na nai vai atu a mea koso ese ai lo mafofau. Misai a inga. E whai ai kaua I misanga. E whai ai ia vi inga o kangaka aya. Praise. Yaso wa tato iai. Ia ei loa ma e mauti no e pe o le tala ho se o whatawina o I le tau. Wa to e whatawina le whawhine talitane. Hallelujah. Le whawhine mulilua. Praise God. Wa to e whatawina le whawhine. E le atua. Wa to e whatawina e o sea o le ata o le atua whamangalo. O a mea umasa whale tonu a Israelu. Hallelujah. Na to e whatau mai e le atua le whawhine. Ia e loa u whatawina I ta ua I le toto le tama I moe o Yesu Keriso. Ina ia ta ia I le manuia e tu mau le manuia e whamau. Ua saunia Yesu Keriso I lona toto pa ia. O Keriso o ia o le tau o mea uma. Ua saunia e le atua mo o e moa. Ua ta ia yaso e ngatai. Ua ta sa mari yaso e ngatai. E o mai ei whaingata. Ua rasa wa e whaingo fia lo wai. Whaingo fia la ungaru e. Whaingo fia mea ngai ke. O aso ia pe sababali mai ai. O e sababali mai lea onga. Oka. Ke sababali mai sai pipe. Ke sababali mai kua sivi lea onga. Sababali atu I whianu. E sababali atu I sale I moa o I. E sababali marua lea onga le rumoenga. E o fo I tangata onga I abele. Sababali atu ai nei taununga le mauma. Alo, ai le ai se me pole pe alu le se me ai le ai se pole al nei vai tau. O kale. Kafe mo yor ka mau ai nga mo e fa se ai lo ma fo me ana. E o mai ai fa ingata. Aso mole talia I el tangata haleluya le loto fafta I le atu ai sa o kele le kupenga le oso al taxi. Oso ka vale fa ka vale kai fa kai ni ma ka vale ai nga. Wale ma fo fa le atu. Bi ia le ali. Whainga kāl me o mai. Aisia, ua mabae e se ele lua maftanga ma le atua. Ua ele mafau I le atua. A ua e mafau pengisingi o le kāwale. Ua e mafau I lau tāwale po ua pe ai no fo tele mafau I lo wainga te tataro I le atua e pui. A ua na alo wa e la me pa o mai. Ai pa po kanga oi. Aia, ona o au mea e tele. Hallelujah, ua ele moe le ai. Hallelujah. Wa ele no forele yai. Ni ia lele isa moro watu no. Hallelujah. O aso e ngata ai o mai ei whaingata.
e tātou te whaftai I le atua, o ia o le atua whaiva venga. O ia o le atua, o le tali o tātou manao. O umana whatau oe, o umana whatau au, o le atua whamangaro. O ia whamangaro, alo wainga, haleluia. O umantu ina mai a te tātou le fina ngalo a toa o le atua e ala ia ke riso Yesu. O lo tātou talia lao ke riso, haleluia. O lo tātou wala le imalo. Ni ia o whatawina I tātou I le tau. Pangale wa au mai le alo e toa tasi o le atua. Haleluia. O le sa pele I lona fina ngalo. E pei o le upu a le atua ia Abraham. Ave le tama. O le ua pele ia te o Isako lava. Malua o I le maunga Moria. Fai e istaulanga moa. Hallelujah. Lo wa inga wa fatawina oe wa fatawina o le totol tamai ma moe o Yesu Keriso. Le taulanga na saunia I le alo pele to atasi o le atua. Ina ia o wola, ia e ola, ia taola. Ma ia ta iloa fa manu yanga le atua. Ta ia yaso fainga ta. Ia le manuia o le atua ia te o le neita e au. Wata ia to e tasil masina le atate. Hallelujah. Ia to e tasil masina le neita usanga. Ia tatou te lo ilo e tatou saba vali ma le fautou, tatou saba vali ma le matau. Tatou saba vali ma le mingau. Hallelujah. Ia Iova le atua o tatou tama. Hallelujah. Faola ina I oe, faola ina I au. Tate mawai le langi ma le ola e whaavau. Whamunu atu le atua ia te oil nei tae au. Hallelujah. Ila atou fo o ta pena I lotu I nei aso. Australia, New Zealand, Samoa, Io Amerika, Samoa, ma Hawaii, ia ngata fo leo o Amerika, ia o te lo le aso ata e au lato waso tapuai. Ia e tapuai, oi teimi o molo so I fua molo wola. I fatastasi ai e kalesia ma feofo fai. I manuia o le atua, whamnuia le atua ia te oil neita e au na o Yesu. Amene, ma amene. Ta mawhaftai neita e au. I ia la ufio. Mātou wala awi la upu. Wala upu le suri o mātou vai. Ao le mala malama I o mātou wala fisoso. Ni atu angalele I atu la ufio I o utangata. Whawheiloa I mana onga o utangata la upu aluma le mana aluma le afi. Hallelujah. Ngoto mai, ngoto atu, ngoto ifo le fe au le tae au. I o mātou I lo ufata wina. To God be the glory forever and ever. Amen.